Hola, mi nombre es Milena Herrera, estudiante de la Universidad UTE, Facultad Ciencias de la Salud de Eugenio Espejo, de la carrera de Odontología. Hoy les voy a hablar acerca de inspección, palpación, percusión y auscultación. Inspección. Se debe observar la forma y la simetría del tórax desde atrás y desde adelante, el ángulo costal, el de las costillas y de los espacios intercostales. El diámetro antero-posterior del tórax suele ser menor que el lateral. De no ser así, se podría considerar que el paciente tiene un tórax en tonel. Se debe observar que la columna está recta y no desviada en dirección posterior. Esto será una sífusis o lateral, una escoliosis. También se debe observar el esternón del paciente para descartar el tórax en pichón. Debe observar si tiene un patrón de respiración normal o si sufre de bragnia, taquipnea, hiperventilación atáxica, entre otros. También se debe buscar los datos a la periferia y en esto se debe observar los labios. Fruncito los dedos de las manos para buscar acropaquias y las alas de la nariz para ver dilatación. Cualquiera de estos datos periféricos es indicativo para detectar enfermedad pulmonar o cardíaca. Palpación. Se deben palpar los músculos torácicos y el esqueleto para detectar pulsaciones y áreas de dolor a la palpación, protusiones, excavaciones, masas y movimientos anómalos para evaluar la expansión torácica. Durante la respiración se debe colocar detrás del paciente y colocar los pulgares en las apófisis vertebrales, a la altura de la 10ª costilla, con las palmas ligeramente en contacto con las superficies posterolaterales. Se debe observar cómo se separan los pulgares durante la respiración tranquila y profunda. Para evaluar el fréctino táctil se le pide al paciente que diga varios números o algunas palabras. Mientras se palpa sistemáticamente el tórax con las superficies palmares de los dedos o con las caras cubitales de las manos, para la exploración de la tráquea se coloca un dedo índice o pulgar en la escutadora supraesternal y se mueve suavemente de un lado al otro en los bordes de las clavículas. En los espacios que hay por encima de estos deben ser iguales en ambos lados. La tráquea debe estar en la línea media directamente encima de la escotadura supraesternal. Percusión. Se golpea de forma brusca y constante, moviendo la muñeca sin hacer mucha fuerza. Se compara todas las áreas bilateralmente, utilizando un lado como control del otro. Primero se explora el torso con el paciente sentado, con la cabeza inclinada hacia adelante y los brazos doblados por delante. Esto hace las escápulas hacia los lados, con lo cual el pulmón se expone más. Después se le pide al paciente que eleve los brazos por encima de la cabeza, mientras percute las zonas laterales y anterior del tórax. Para todas las posiciones se repite intervalos de 4 a 5 centímetros sobre los espacios intercostales, desplazándose sistemáticamente de arriba a abajo y de medial a lateral. Habitualmente la resonancia, el sonido esperado se puede oír sobre todas las áreas de los pulmones. Auscultación. Se le pide al paciente que se siente erguido y respire lenta y profundamente a través de la boca, exagerando la respiración normal. En general, se refiere al diafragma y al estetoscopio a la campana para auscultar los pulmones porque transmite mejor los tonos. Normalmente el tono agudo porque ofrece un área de sonido más amplia. Para auscultar el dorso, se le pide al paciente que se siente como cuando se realiza la percusión, con la cabeza inclinada hacia adelante y los brazos doblados por delante. Para ampliar la zona de auscultación, después se le pide que se siente más erguido con los brazos arriba de la cabeza, para auscultar las zonas laterales del tórax. Luego se le indica al paciente que se siente erguido con los hombros hacia atrás. Para auscultar la parte lateral del tórax, se ausculta sistemáticamente en todas las posiciones de inspiración y expiración, aprovechando la comparación de un lado al otro cuando descienda desde el vértice hasta la base a intervalos de varios centímetros. Los ruidos respiratorios se forman por el flujo de aire a través del árbol traqueobronquial y se identifican como vesiculares, broncovesiculares y bronquiales. Los ruidos respiratorios broncovesiculares se pueden oír en todo el tórax. Se debe valorar la ausencia de los ruidos respiratorios adventicios, como los crepitantes, roncos y sibilancias.
Se debe valorar la resonancia bucal. A la voz hablada transmite sonidos a través de los campos pulmonares que se pueden oír con el estetoscopio. Se le debe pedir al paciente que diga números, nombres u otras palabras. Gracias por su atención.